السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ امید لرم چې ژوند به مو ښه تیریږي. نن به موږ په دې ویډیو کې شارټ فریز زده کوو، یعنی لنډ عبارتونه. زموږ سره لومړی جمله ده This is only the beginning. This is only the beginning. دا یې شروع ده. بل فریز دی زموږ سره Knowledge is power. Knowledge is power. پوهه ځواکمنتیا ده. What is all about? What is all about? دا ټول څه روان دي. Control your tongue. Control your tongue. ژبه دې سنبال ساته. My pride was wounded. My pride was wounded. زما غرور یې مات کړ. زموږ سره بل فریز دی Wish nobody ill. Wish nobody ill. د هیچا بد هم مه غواړه. Don't involve me. Don't involve me. ما به نه پکې نیسې. What is to do? What is to do? څه باید وشي. You are going to fast. You are going to fast. تاسو ډېر تیز روان یې. Come with me. Come with me. زما سره لاړ شه. زموږ سره بل فریز دی Have a good trip. Have a good trip. ښه سفر ولرئ. Have a good weekend. Have a good weekend. ښه هفته ولرئ. I apologize. I apologize. زه بخښنه غواړم. I can't wait. I can't wait. نشم کولای چې منتظر پاتې شم. یعنی انتظار نشم کولای. I don't have time. I don't have time. وخت نه لرم. I got it. I got it. ترلاسه مې کړ. I hate you. I hate you. زه له تا څخه نفرت کوم. زموږ سره بل فریز دی I am tired. I am tired. زه ستړی یم. I don't agree. I don't agree. موافق نه یم. یعنی زه تا سره متفق نه یم په دا خبره کې. Let's practice together. Let's practice together. راځئ چې یو ځای تمرین وکړو. Could you come to me? Could you come to me? کولای شې ماته راشې. Could you not come to me? Could you not come to me? کولای شې ماته را نشې. Could you not lock the door? Could you not lock the door? کولای شې دروازه بنده نه کړې. How was your test? How was your test? امتحان دې څنګه و. I forget his name. I forgot his name. د هغه نوم مې هیر شو. Tell me the truth. Tell me the truth. حقیقت راته ووایه. I didn't forget it. I didn't forget it. ما تر اوسه نه ده هیر کړې. I got my shoes wet. I got my shoes wet. بوټون مې لانده کړل. Do not take it the wrong way. Do not take it the wrong way. په ځان یې بده مه لګوه. I am worshipper of Allah. I am worshipper of Allah. زه د الله بنده یم. Don't insult. Don't insult. سپکاوی مه کوه. Feed the poor. Feed the poor. Feed the poor مطلب دی مسکینان ماړه کړه. Don't backbite. Don't backbite. غیبت مه کوه. زموږ سره بل فریز دی Restrain your anger. Restrain your anger. خپله غوسه قابو وساته. Be good to guests. Be good to guests. میلمه وپاله. Don't be
rude to parents. Don't be rude to parents. د مور او پلار بې احترامي مه کوه. Don't make fun of others. Don't make fun of others. پر نورو ټوکې مه کوه. Keep your trust and promises. Keep your trust and promises. خپل اعتبار او ژمنې وساته. In my experience. In my experience. زما له خپلې تجربې